Sa inn koumanse par enn koumansman. Bonzour, bonswar zot tou, depandan ki ler zot pe get sa video la. Mo prezant momem, mo apel Kemal, ek mo form parti dan sa fim D3 la ki pe sorti vandredi le 11. Ek trailer inn fini sorti, mo espere zot inn apresie trailer la, zot inn kontan trailer la. Mersi pou zot bann like, share, comment, et cetera. Fransman, li mari ankouraz nou pou al plis delavan ankor. Ek ouais, zisteman, dan sa fim la, mo zwe enn karakter parey, vi ki enn fim aksion, enn karakter parey, ki brital, ki azil, ki malin osi. Mo pa pou dir zot tro boukou dan karakter la, zot get fim la, zot mem, zot pou kone ki kalite fim li ete, ek ki kalite rol mo amene ladan. E an se ki konsern lexperyans, ti enn lexperyans mari serye, ti enn zoli ti partaz. Malgre ki mo pa ti konn boukou dimoun dan lekip la, ti ena zis Grégory ki mo ti kone, ti ena mo ti frer ki ladan, ek Jean-Michel, mo ti konn li atraver Facebook, zame mo'nn zwenn li an personn. Donk, dikou, nou gagn lokazion zwenn, nou fè enn ti zafer mari serye, enn kourtmetraz ki inprovize, parski nou shoot tou dan enn sel zour, nou pa'nn fer okenn preparasion, pa ti ena okenn rehearsal. Se enn zafer ki nou monte sir plas, nou fer nou bann senn aksion an plas, nou fer nou bann dialog tou an plas. Donk, dikou, se ti enn fim ki nou inprovize. Ek dikou, ouais, me sinon, mo mari kontan, mo mari kontan mo form parti sa fim la, ek ti enn zoli lexperyans pou mwa ki zame mo oubliye. Mersi a Grégory pou sa. Apar sa, mo pa ti ena okenn sousi pou dir mo bann dialog ou fer fas kamera, parski dan lepase, mo'nn deza partisip dan bann drama. Ek se enn lexperyans ki ed mwa zordi. E la, mo espere ki zot apresie osi nou bann acting skills, enn ti zafer ki nou fer kanmem. Me sinon, fim la, li pou mari ni sa. Mo espere zot apresie fim la, zot partaz li, li pou biento disponib lor YouTube ek Facebook. Mersi pou zot atansion.